Me kõik teame, et selles elus aegajalt me läheme läbi keerulistest aegadest, rasketest perioodidest, väljakutsetest. Kristlastena me kutsume selliseid aegu tormideks, eluturmideks. Kahtlemata mõningad sündmused nagu lähedase surm või raske diagnoos, mida keegi saab, võib olla tõeline eluturm, mis paneb kõikuma meie elu laevukese. Tundub, et tuul on vastu. Lained kõigutavad meid. See, mis vanasti tundus nii isenesest mõistetav ja selge ja kindel, on nüüd kõikuma löönud. Lahutus teeb seda inimestega, kui äri või ettevõtte kokku kukub, lõpeb pankrotiga või mingi muu asi teeb seda, et me leiame ennast täiesti uuest olukorrast. Siis me kõnnimegi tihti läbi sellisest perioodis, mida me kutsume eluturmiks. Jüngrid olid muuseas tormis samuti. Ja nad kartsid oma elu pärast. Ometegi Jeesus kõndis sinna tormi ja oli koos nendega ja tõi nad sealt välja. Ja lõpeks Peetrus lausa kõndis selle peal, mis eelnevalt tundus, et oleks teda hukutanud. Nii et Jumal võib pöörata kaardid ringi täiesti. Ja see jutlus Jumal tormis oma parimas vormis on just nimelt Jumala väest. Muuta meie elutormid ringi. Mitte nagu rusikas silma auku. Kristlased võiks öelda, et näiteks nagu kinnas kätte võibolla. Rusikas silma auku, see kõlab nagu, nagu mingitel vanadel aegadel. Aga need ajad on möödas. Igal on tervitusi kõikidele. Ma näen vend Arne Kuuma meie keskel. Tere tulemast. Jumal ennistugu sind. Teised. Ja ma ei tunnud sind kohe ukse veel ära. Aga vahva, et sa oled meie keskel ja teised, kes te olete siin külas ja mõned on võibolla lihtsalt harvem käinud, aga sa oled ikka oma. Nii et tere tulemast kõigile. Ma loodan, et sa võtsid oma piibli kaasa. Ma lugesin ühte nalja siin ühest politseinikust. Ja see kõlab just kui politseid, keda ma olen kohanud. Aga nali kõlab niimoodi. Pastor parkis oma autot sooni, kuhu ei tohtinud selles linnas parkida. Võibolla see ei ole ainult pastoritel juhtunud. Ta nappis aega ja ta ei suutnud leida paremat kohta. Nõnda pani ta oma tuuleklaasi alla väikese paperitükikese, mille peale oli kirjutanud. Sõitsin ümber kvartali 10 korda, kui ma ei saa siia parkida. Jään oma kohtumise hiljaks. Ja siis suurte tähtedega oli kirjutanud sinna juurde, et ja anna andeks meie üleastumised. Kui ta tagasi tuli, leidis ta politsei trahvikviitungi kojamehe vahelt koos selle märkmega. Politsei kirjutas, ma olen siin kvartalis ringi sõitnud 10 aastat. Kui ma ei tee teile trahvi, jään oma töökohast ilma. Ja siis oli suurte tähtedega kirjutud, ära saada meid kiusatusse. Nii et asi oli võrne, kas pond nii. Ma tahan, et sa pööraksid oma piiblist täna. Kahte kirjakohta. Üks on esimese Korintuse kirjas, 10. peatükk. Ja salm 13. Ja siis me pöörame Matteuse evangeeliumisse, loeme sealt sarma kirjakoha, mida on lugenud meie eelmine pühapäev. Esimese korintlastele, peatükk 10. Salm 13. Kui sa oled seal, ütle amen. Teid ei ole veel tabanud muud kui inimlik kiusatus või see sõna on ka test, katsumus. Mingist väljakutsest läbi mineme. Teid ei ole veel tabanud muud kui inimlik kiusatus. Aga Jumal on ustav või ustav on Jumal, kes ei lase teid rohkem testida, kiusata, kui te suudate kanda, vaid ühes kiusatusega valmistab ka väljapääsu nõnda, et te suudaksite kanda. See on julgustav, kas pole nii. Me just lausime Jumala ustavusest. Ja ma tahan samuti, et sa pööraksid uuesti Matteuse evangeeliumisse. Peatükk 14. See on hea võtta piibel kaasa kirikusse. Ja lugeda seda ja vaadata oma silmadega. Ma ei tea, kuidas on lood sinuga. Minu jaoks e-raamatud ei ole päris see kui tavaline raamat. On midagi selles
paperilehes, mida ma saan oma käe vahel katsuda ja alla joonida ja või kollaseks tõmmata mingisuguse lause, mis minu vastu kõnelema ei hakka tõmmata arvutekraanile kollast triipu, eks ole. Ja mobiiltelefonides ja igasugusest iPadides on ka muidugi piibled ja nii edasi. Aga mulle meeldib see paber raamatu piibel. Võib-olla ma olen vanamoodne, kes teab, aga... Aga siin 14. peatükis on siis lugu sellest, kuidas Jeesus kõnnib vee peal. Ma loen selle veel üks kord. Me lugesime seda ka eelmine pühapäev, aga kõik teist ei olnud siin. Loeme seda veel üks kord. Salm 22. Seda maid sundis Jeesus oma jüngrid astuma paati ja sõitma tema eele teisele poole. Kuni ta laseb rahva minema, kui ta siis rahva oli lasknud minema, läks ta ise üles mäele üksipäini palvetama. Ja õhtu tulles oli ta üksinda seal samas. Aga paat oli juba palju vagusid maad kaldast eemal ja oli hädas lainetega, sest tuul oli vastu. Aga neljanda löövahi korral tuli Jeesus nende juurde kõndides merel. Ja kui jüngrid teda nägid merel kõndivad, kohkusid nad ja ütlesid, see on tont. Ja nad kisendasid hirmu pärast. Aga seda maid rääkis Jeesus nendega ning ütles, olge julged, mina olen see, ärge kartke. Peetrus kostis temale ning ütles, issand, kui sina oled, siis käsi mind tulla enese juurde vee peale. Ja tema ütles, tule. Ja Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal ja tuli Jeesuse juurde, aga nähes tuult, lõi ta kartma ja hakkas vajuma. Kisendas ning ütles, issand, päästa mind. Ja Jeesus sirutus seda maid oma käe, haaras temast kinni ja ütles talle, sa nõdrausuline, miks sa kahtlesid? Ja nad astusid paati ja tuul rauges. Ja siis paadis olijad tulid ja kummardasid teda ning ütlesid, tõesti, sa oled Jumala poeg. Nüüd eemne pühapäev me kõnelisime siin sellisel teemal Jumal tormis ja päikse paistes. Ma natuke mõtlesin selle pealkirja üle, ma mõtlesin, et see pealkirja oleks olla isegi veel teistmoodi ja täna ma tegin selle pealkirja vähe teiseks ja pealkirja kõlab niimoodi, et Jumal tormis parimas vormis. Ja see on täpselt see, mida see kirjeldab. Sest et me mõtleme, et kui torm on meie elus, kus on Jumal, kas ta ikka suudab tegeleda selle olukorraga kuskil kaugel, ta on kindlasti võimetu, vaatab pealt, aga see ei ole mitte see. Jumal tormis on näitamas oma parimat vormi. Ja ma ütlen sulle saman tõde sinu kohta. Kui sa lähed läbi väljakutsest, siis see, milline on su tugevus, ilmubki esile. Kas pole nii? Sinu parim vorm ilmub sinu kõige suuremas katsumuses. Ega sa ei tea, kui suures vormis oled, kui sa lihtsalt õrnad jooksed sörki metsa vahel, aga kui sa oled võistlusel ja võitled seal kõige kõvemate tegijatega, siis sa näed, milleks sa võimeline oled. Ja tõesti, see tugevus tuleb välja tormides. Nüüd tormid ei ole mitte haruldased. Ma kuulsin isegi eile õhtul midagi tormas üle meie katuse sealt ja mingi asi vibreeris terve pool ööd ja siin nädalaga tagasi ja sellised väiksemaid torme on Eesti maal tegelikult öeldakse, et on 43 tormi aastas või ütleme niimoodi, et 43 päeva aastas Eestima saartel puhub tuul kõvem kui 20 meetrit sekundis, mida peetakse juba tormiks. Ja ma korra vaatasin torme, mis on Eestimaal olnud, seal hakkasid mõned pihta üsna ammu, enne kui mina sündisin. Ja siis näiteks 2013 aastal oli 3 tormi kirja pandud ja neid torme on kogu aeg olnud. Ja elus ka tundub, et sa ei pääse päris ilma tormideta. On keegi siin, kellel on õnnestunud see. Ma tahaks kuulda seda, kuidas sa seda tegid. Ma isegi võiksin paluda, et sa paneks mulle käed peale ja õpetaks mind. Aga teatud aegade tagant tundub, et sa kõnnid läbi teatud tormist. Ja ma tahaks julgustada sind, et tormid ei ole ebanormaalsed elus. Tormid ei ole märk sellest, et sul pole usku. Vahest inimesed ütlevad, et miks sul on need väljakutsed sinu elus, miks sul haigus on või miks sa oled täna sellises finantsolukorras. Joosep oli vanglas, Jaakob oli kepp käes, läks üle seal ja Laabani suunas, Abrahamil oli tühjad taskud ühel hetkel. Ja kui sa vaatad mingi, ükskõik millise inimese ellu mingisuguses hetkes ainult, siis sa võid leida kindlasti väljakutsed ja probleeme tema elus ja öelda, et milles su probleemid on, sul on vist usupuudus, kas ma olen nii. Aga torm mitte ei näita usupuudust.
Torm ei näita tingimõttes, et sa valel teel oled. Torm võib just nimelt näidata, et sa oled õigel teel. Milleks raisata vaenlasena ressurssi kellegi vastu, kes juba nii kuni läheb vales suunas. Aga kui keegi liigub oma saatuse suunas, kui keegi osutab ohtu kuningriigile, siis tavaliselt tormid tulevad. Ja kui sa loed seda lugu lõpuni, sa näed, et teisel kaldal oli tohutu tervendusärkamine, mis sündis. Rahvast tormas kokku. Ühes teises tormis, millest Jeesus ja jüngrid läbi läksid, oli teisel kaldal seal seestunud mees, kes Jeesuse teenistuse läbi vabaks sai ja terve selle ümbruskaudsel maal kuulutas Kristust, nii et tihti tormid eelnevad suurtele imedele. Ja imed alati piiblis said alguse suurtest probleemidest. Nii et kus elus on täna suur probleem, siis sa oled kandidaat suureks imeks. Ja ma loodan, et sul on väljakutsed, mis väärivad suurt Jumal imet. Halleluja. Ja sulle peasigi olema suur usk, piisab sine piivakesest, sul on suur Jumal, keda sa teenid. Ma mäletan, 92. aastal ma lendasin esimest korda Ameerikasse, lendasin ilmselt esimest korda, ei see on päris esimest korda lennukiga lennates, sest ma olin ka lennanud enne seda Moosi riiuliga, kuskil seal, Moosi riiul, see on selline väike lennuk ühesõnaga. Ja, aga see ma olin nii väike, ma ei iskanud isegi mõelda palju selle üle, aga see oli esimest korda selline suure lennukiga ja tagasi tulles teel tagasi New Yorkist Helsingi poole, me sõitsime läbi sellisest, mida kutsutakse ingliskeses rough air, selline karm õhk. Ja võibolla sa ei tea seda, aga taevas lennukitele mõjuvad igasugused jõud ja väga suured tuuled on seal üleval. Isegi kui siin on vaikne, seal võib olla väga tuuline ja igasugused õhuvoolud üles ja alla ja lennukil üldse mõjuvad igasugused jõud seal. Ja teine kord sa lähed läbi sellisest kõvast tormist. Nüüd see ei ole selline torm nagu siin maal, eks ole, pilved liiguvad ja kõik sa ei näe seal midagi selles mõttes, aga õhk on selline karm. Ja lennuk raputab nii, et suku tunne, et see laguneb koost ära. Ma ei tea, oled kunagi olnud suks lennuki sõidu peal. Ja ma kartsin, ma mõtlesin, et ei tea, kas siin ikka on nad, kas nad ikka teavad, mis toimub siin. Et kõik teevad ilusad nägu, aga ilmselgelt asi on väga, väga tõsine. Ja muidugi, noh, asjad võivad ka teine kord olla tõsised, kui sellised ülisuured rappumised on, aga üldiselt lennukid on ehitatud selleks, et nad suudavad läbi minna sellisest tormidest väga lihtsalt. Aga siis menengi ette pärast see osa sai läbi, torm lõppes, mu käed lõpetasid igistamise, nii öelda söögisu tuli tagasi, eluisu tuli tagasi. Ma lootsin, et ma ikka saan näha veel tulevikku. Ja see on, kuidas elus tihti on, kas pole nii, et sa võid sõita nagu ühel ajal oma elus päikse paistes. Vaata, nädalats oli siin selline ilus päike paistes. Eelmise nädala lõpus oli tormikene, väike tuuleil käis siin üle. Ja siis oli selline päike ja ilus ilm, linnud laulavad. Selline tunne, et kas tõesti oli torm vahepeal või? Ja siis äkitsed, tead, pool päeva on veel ilus päike ja äkitsed, jälle, torm on käes. Ämmasta, kuidas elus võivad need asjad vahenduda nii, kas pole nii. Ja see, mis valmistab sind tormiks, on see, kuidas sa käitud ja kuidas sa elad ja kuidas, mida sa õpid selle ajal, kui päike paistab. Ja rasketeks aegadeks valmistab meid ikka see, kuidas me seal nii-öelda õppelaagris ümber käime. Üks parim viis valmistuda, üks kõik milliseks tormiks, on õppida tundma seda raamatut siin. Halleluja! Tead, kui Jeesus ütles neile, et minge teisele poole järve ja sundis neid paati ja ütles, kuhu neil minna tuleb, siis neil oli, mille peal nii-öelda nad välja sõudsid ja välja läksid ja teadsid, et Jeesus oli neid läkitanud. Ja kui sa tead, et Jeesus on sind kuskile läkitanud, siis ei ole suurt vahet, millises tormis ta läbi lähed, sest sa tead, kes sind läkitas. Sa tead, mille peale sa oled välja astunud. Sul on sõna Jumala käest. Ma ütleksin niimoodi, et kõige suurem austus, mis ükski inimene saab Jumalale anda, ei ole sinu aulised palved ja ilusad ülistussõnad. Ei ole isegi see, kui palju sa siin võibolla ohvrikarpi paned või kui kena kristlane saab välja pühjat näha, pannes tead, kalamärgi oma auto peale
või mingi muud kristlikud kleepekad kuskil, aga kõige suurem austus, mis sa Jumalale võid näidata, on see, et sa usud, mis ta on ütelnud. Kui sa usud, mida Jumal on ütelnud, see on kõige suurem austus Jumalale. See on tõsi ka inimeste suhtes. Kui keegi ei usu, mida sa ütled, see ei kõla eriti austavalt. Väga raske on suhet ehitada või sellist lähedast suhet tekitada kellegi, kes ei usu, mida sa ütled. Ja ma ütleksin niimoodi, et kui sul ei ole veel sellist ilmutust, siis sa vajad hädasti sellist ilmutust ja see on üks fundamentaalne ilmutus, et see raamat siin, see sõna, mida Jumal on ütelnud, et Jumal seisab oma sõna taga. Ja mina usun, et see on nii. 24 aastat ma olen kõndinud ühes Jumalaga, aga näis 21 mõned siin on samamoodi pikalt kõndinud Jumalaga ja näinud seda, et Jumal peab oma sõna. Sa võid kõndida läbi tormidest, sa võid kõndida läbi väljakutsetest ja mõelda, et kus on Jumal, kus on need tõotused. Ma lootsin, et ma selleks ajaks oma elus olen hoopis seal maal, aga näed veel ei ole, aga ma ütlen sulle, Jumala sõna kannab siin läbi igast tormist. Siin on meie hulgas mõningaid vendi, kes on läinud läbi päris tormist. Vend Rando siin jagas eelmine aasta, kui ta käis puhkusel, siis puhkus tähendas tormi. Sõna otses mõttes. Mitu päevas olid tormis, Rando? 2 päeva. Ma olin sügisel kutsutud ühele üks sõber, Siim Vahe, Tallinnast üks kristlik vend, ostis omale väikse paadi. Ja noh, sinna mahtus ütleme 4 inimest sisse niimoodi pikale. Üsna väike, ma ei mäleta, mis ta pikkus oli, ja, aga tõesti tundus väikene. Ja siis me läksime merele sellega just sel päeval, kui tuli turm. Ja muidugi äike lõi edasi tagasi, vihma sadas seal samas lahe peal, aga noh, süksed lainetid ja see väike paat oli nagu pähli koor seal. Ja mul hakkas pilt nagu juba silmest ära minema, sest et noh, vihma ees sa lähed paati sisse, eks ole, aga kui sa ei näe horisonti ja kõigud seal niimoodi kogu aeg, ja see ole harjunud sellega, siis läheb üsna kiiresti niimoodi süda huvitavaks. Ja siis ma piilusin sealt presendi vahelt ikka horisonti ja vaatasin seal nii mõnikuli kuidagi valge näoga seal paadis sees. Mitte olen mina üksinde. Ja torm on keeruline koht, kus me kipume ära unustama, mis Jumal on tõotanud. Ma tundsin selle tormi oma nahal seal, selles asjas. Aga Jumala sõna on see, mis kannab siin läbi igast tormist. Tead, piiblit on püütud hävitada läbi sajandite. Ma lugesin seda, ma ei hakkanud neid kõiki Rooma impeeriumite juhte siin nimesid isegi meelde jätma, aga kui paljud on püüdnud teadlikult teha seda, et piibel oleks hävitatud. Põletati seda, hävitati Jumala sõna, Ja see on täna siin. Kõige enam müüdum raamat. Pidan vastu kõik need ajad, korrad, riigikorrad, eks ole. Kui palju on inimesi, kes on läbi läinud asjadest, väga keerulistest asjadest, lihtsalt selle peale on usaldanud Jumala sõna ja Jumal on toonud nad sellest olukorrast läbi. Ma arvan, siin on inimesi täna. Amen. Kes võib-olla isegi imestavad, kuidas ma olen täna selles päevas, kus ma olen. Ja kui sa vaatad tagasi, sa pead ütlema, Jumal on see, kes on toonud mind läbi. Jumal on ustav oma sõnale. Kui ma sirutsin tema suunast, oli seal. Isegi kui ma ei tunnud midagi, aga tema kandis mind läbi sellesse päeva. Halleluja. Nii et Jumal on ustav oma sõnale. Ja Jumala sõna on kõige väelisem asi kogu universumis. Ma olen sellest täiesti veendunud. See universum, see maailm, see loodu on loodud tema sõna läbi. Ja Jumal peab oma sõna. Halleluja. Ja tõestus usust Jumalasse ja tema sõnasse on alati tegutsemises. Kui sa usud Jumalat, kui sa usud tema sõna, sa tegutsed. Nii nagu et tagasi siin, kui me palusime, et kes tahab Jeesust vastu võtta, siis on tõestus sellest usust Jeesusse tegutsemine. Sa palvetad, sa palud, et ta tuleks. Ja piibel ütleb, et nad sõutsid välja. Nüüd see on huvitav, eks ole, ilm oli ilus, linnud laulsid, ilmselt midagi,
midagi ilmutanud seda eel olevat tormi tulevat. Ja tunde hiljem on nad järve keskel ja nad on keset tormi. Piibel ütleb, nad olid sõitnud seal teatud hulga vagusid maad. See keegi on arvestanud piibliuuri, et see tähendas umbes 3-4 miili olid nad siis sõitnud ja sealt Tiberiast Betsaidasse, kuhu nad olid menemas, oli umbes distants 8 ja pisut peale miile. Nii nad olid kuskil keset oma teekonda. Ja kui sa mõtled enda peale, et millal on need hetked, kus kõige rohkem on su elus kiusatus alla anda, et kas on teekonna alguses või vastavalt jõudes juba sinna finississe, teekonna lõpuosas või keskel, siis mis sa vastaksid? Mina alati arvasin, et see on kuskil vahetult enne lõppu. Aga ma olen natuke mõtlen selle peale ja ma olen nõus sellega, et see keskmine osa on üsna tõenäoline. Stardis sa oled väga kaugel, sinna tagasi enam minna ei saa. Finissit ei näe ka veel. Oleks, et sa finissit näed, siis saad jõuda juurde. Finiss on lähedal, sügan juurde. Lükkan. Nagu Veerpalu siin võistlustel. Lükkas seal suks hooga veel finississe ennast. Ja siis sa oled kuskil keskel. Kaldad enam ei näe. Torm on ümber ringi. Ja tavaliselt see on see põhiline koht, kus tuleb kiusatus inimestel alla anda. Keset seda asja. Ja ära arva, et vaenlane laseb sul lihtsalt nagu mööda punast vaipa liikuda oma elu eesmärgi suunas, panemata üles ühtegi võitlus sinu vastu. See, et sa koged oma elus võitlusi ja mõningaid torme, ütleb, et sul on väärtust. Sul on mingi väärtus kuningriigis. Jeesuse väärtus oli nii suur, et kurat pakkus talle kogu maailma kuningriike, kõike, mis üldse siin võimalik oli saada. Seda mõistis, et siin on keegi, kellele midagi vähemate kõlba. Nüüd, kui sa kõnnid läbi väljakutsetest ja testidest, eksamitest oma elus, siis tea, sul on üks väärtus. See peaks olema kompliment sulle. Ma olen keegi. Vaenlane viskab kaiket kodaratesse. Ja keegi ütles väga hästi, et raskused elus on vältimatud. Aga viletsus on valikuline. Kas sa nagu tunned enesaletsust ja ma viletsake. Aga raskused tulevad, aga sinu hoiakud selles on sinu otsus. Millise hoiakuga sa kõnnid läbi nendest tormidest? Ja ära kunagi ära unusta tormis, mida Jumal on ütlenud sulle päikese paistes. Paljudest teavad, see on ikkagi kerge ununema. See on kerge ununema, kas pole nii? Me unustame ära asjad. Sellepärast Taavet ütles, et kiida mõngi Jehovat, ära unusta kõiki tema heategused. Tema parandab kõik sinu vigadused, tema annab andeks kõik sinu pahadused. Ära unusta seda ära. Vahest on hea kirja panna oma enda läbikõndimised asjadest minevikus ja võidud, mis Jumal on sulle annud. Sest on ajad, kus sa vajad võtta lahti need oma märkmed ja näha, mida Jumal on teinud sinu minevikus. Ja mida ta on teinud, ta suudab seda teha jälle sinu tulevikus. Ma ei juures sinuga, aga vahest ma kuuldes sellest, kuidas keegi on kõndinud läbi mingisugusest väljakutsest ja tulnud läbi sellest võidukalt, julgustab mind teades, et keegi teine võitleb ka elus, ma ei ole ainult üksinda, kes võitleb, ja et võimalik on tulla läbi nendest asjadest. Saada julgus sellest. Ja usu mind, kõik, kes me oleme siin, me võitleme asjadega. Me läheme läbi mingitest tormidest. See võib olla finantstorm, võib olla suhetes mingi torm. See võib olla torm, mis on seesmine, pole midagi pistmist välisega. Keegi sinu kõrval ütleb, millest sul viga on enda? Sul pole isegi tuute puhuded. Aga sinu sees on tormid, sa oled depressioonis, sa süüdistad ennast, sa ei tea, millest sa läbi lähed. Seismises sa oled tormis. Ma nüüd teavad seda, see ei võta väga palju, et olla seismised tormis. Igasugused erinevad tormid on. Võibolla sa oled läinud läbi pankrotist oma ettevõtluses ja või suhetes on tulnud tõsised tagasi löögid. Erinevad turbid, millest me läbi kõnnime. Ja kõige hullem oli see, et nad on üksi paadis ja Jeesus pole seal. Oled sa tunnud seda tunnet, et Jumal on kuidagi kaugel. Kui sa oled au, siis endaga, ma usun, kõik me oleme
tundnud seda tunnet. Ma olen tundnud seda. Muidugi keegi ütles kunagi niimoodi, et kui sa tunned, et Jumal on kaugeks jäänud, siis arv ära, kumb on liikunud paigast. Kas sina või Jumal? Aga isegi selles situatsioonis Jeesus läkitas neid ja nad olid seal paadis ja tormis ja Jeesust ei olnud koos nendega. Jeesus oli läinud mäe tippu palvetama. Kas see on huvitav, et Jeesus on tipus ja nemad on kuskil 220 meetrit allapool merepinda kõige madalamas punktis. Jeesus on seal Tiberia kandis, olidki kõige kõrgemad mäed seal Galilea järve ümber. Jeesus on kõige kõrgemas tipus, kui ebaõiglane. Tema palvetab seal, nemad on hädas. Ja viimel ütleb, et Jeesus nägi, et nad olid hädas. Ega tormand kohe sinna. Ühes Markus evangeeliumisi kirjutab sellest, et Jeesus kõndides merel jõudis nendeni ja tahtis nendest mööda minna. Mäletad sa seda? Päris ämmastab. Nii et ei plaaninud kohe tormata ja oh, te tibukesed, tulge siia. Kus juhtus pühin vee ära? Oi, oi, oi. Ei, kes on niimoodi? Vaid, et ta pigem tahtiski vaadata, kuidas nad käituvad selles tormis. Kuidas nad hakkama saavad selles asjas. Amen. Nii et Jumale püüa alati tormata kohe ja kõrvaldada kõik olukorrad ära sinu elust ja vaid ta tahab näha sinu kasvamist selles. Ta tahab ilmutada ennast sulle selles asjas. Amen. Ma tean, et meile meeldiks, et Jumal tuleks siis, kui me tahame, aga ta tuleb alati õigel ajal. Aga Jeesus oli jäänud üles mäele palvetama. Nüüd me võiks mõelda, et Jeesus, sa oled oma edu tipus. Just 5000 meest oli toidetud mõningate kalade ja leibadega ja rahvas järgis teda, inimesed otsis teda linnast linna, ta oli tegija mees seal Iisraeli radadel. Teenistuse nõuded olid tema peal, kõik tahtsid tema juurde saada, ta oli oma edu tipul. Milleks raisata aega palvetamise peale? Sest Jeesus mõistis, et palve eelneb imedele. Ja. Jeesus mõistis, et ennem, kui sul on õigust või kui isegi saad rääkida inimestele Jumalast, pead sa kõigepealt Jumalaga rääkima nendest inimestest. Enne kui sa võid seista inimeste ees, pead sa seisma tema ees. Enne kui sa oled profet ja kuulutad Jumalalt inimestele, pead sa olema kui preester teenima inimeste poolt Jumalalt. Ja meie võimekus rääkida inimestele tegelikult on rajatud kõigepealt sellele võimele kuulda Jumala käest ja rääkida vastavalt sellele. Jeesus teades, et teenimine ja teenistus tõmbab teda tühjaks. Paljutest teavad inimesed tõmbavad meid tühjaks. On, ju, on see koolis, on see lastajas, on see, kus sa iganes oled inimestega koos, kus sa päevast päeva veedad inimestega, see tõmbab sind tühjaks. Võibolla suurtes peredes, iga päev on kogu trall käib, ma kuulen vahest neid lapsevanemad, neil on hea meil, kuna saavad ühe hetke võtta oma ette. Ja nagu ühe rõõmsas sellele, sa ei üksi olla. Ja sa vajad, nii nagu Jeesus, täita oma vaimulike kütusepahke. Siis paljutest teavad seda, et me lekime. See, et sa täna kuuled siin Jumala sõna ja ülistad teda ja loed piiblit ja teed seda kodus, see ei viisind läbi nagu järgmised 20 aastat. Sa vajad homse jaoks süüa homset leiba. Anna meile meie leib täna päev. Meie igapäeva leib täna päev, ütles Jeesus. Jumal on üks varustus sinu jaoks iga päev. Tänane varustus viib sind läbi täna. Homseks sa vajad uut ja värsket varustust tema käest. Aga mulle meeldib see, et Jumal on varustaja. Tormist on rahu. Amen. Kui sa oled segaduses, ta on see tõde. Kui sa oled tormis, tema on see ankur. Igas olukorras Jumalal on varustus selle olukorra jaoks. Aga sa vajad tema juhtnööre, tema instruktsioone, tema väge, tema jõudu igal Jumala päeval. Võid sulle amen selle peale. Mina usun sellesse.
Ja minä usun seda, et alla jäämine vaenlase rünnakus pole mitte ära määratud kiusatuse tugevusest, aga meie vaimuliku kaitsemüüri nõrkusest. See ole, kui tugev on see arvuti viirus, vaid kui nõrk on see arvuti kaitsemüür. See võib olla kõige tugevamad rünnakud, küberrünnakud, aga kui seal on head kaitsemüürid peal, nad ei pese läbi. Võti on selles seismises tugevuses. Amen. See, mida Jumal tahab teha. Ja Jeesus tankis oma paake pidevalt polnud ime, et ta põles Jumalale sellise kirglikusega. Nüüd, neljandal öövahi korral tuli Jeesus nende juurde kõndides merel. Ja meile meeldiks, et ta tuleks esimesel öövahi korral. Sest Rooma süsteemis ega juudi mõtlemises oli neli öövahi korda. Need olid kõik 3 tundi pikad. Mõtle, sa oled esimese ära olnud ja teise ära olnud ja juba 9 tundi olnud seal mere peal, hädas. Sõuad vastu laine. Ma ei ole kunagi niimoodi 6 tundi järjest sõudnud. Ma ei tea, mis isegi tähendab. Ja ma tean seda, et kui torm on, siis ei ole seda see, et lihtsalt seal väljapool on torm. Ja sa lihtsalt mõnusalt kõigud seal, vaid vihmi ja rahe ja tuul ja võibolla isegi äike. Ja ütleme, sa oled läbi märg, sul on tead, käed villis sellest sõudmisest. On ju. Kõik nad on kalamehed ja elukutselised sõud. Ja kui sa 6 tundi järjest sõuad, siis... Ma arvan, sa oled päris tüdinud ja piibel kasutab seda sõna, et nad olid püsti hädas. Ja see sõna seal algtekstis on piinatud. Sama sõna, kui kurjad vaimud piinasid või vaevased inimest. Nad olid vaevatud, piinatud, nad olid siia maani sellest. Ja kui sa oled väsind, sa allud kergemini kiusatustele. Sa oled kergemini aavatav hirmudele ja segadusele ja kergem käega lüüa asjadele. Need nad ei olnud seal nii-öelda täisusku ja kõik olid suurepärane. Nad olid tõesti inimlikult tühjad. Ja meile meeldiks, et Jeesus oleks kohe tulnud selle esimesel öövahi korral. Aga ta tuli 4. Ja siin on veel huvitavad mõtted, aga ma ei jõua kõigini täna nendest rääkida. Aga ilmselgelt Jeesus ootas nendelt ühte sellist küpset käitumist. Sest kui Jeesus tuli just ennem seda kaldale seal jüngritega ja nägi suuri rahva olkasid, piibel ütleb, ta lakkas nendest ale meel, sest ta nägi nende olukorda seal, aga nüüd tema jüngrite nädas, piibel ütleb, et Jeesus lakkas ale meel nendest, ta oli õpetanud neil, kuidas sellest tormist läbi minna. Ta oli õpetanud neile teatud tarkust. Ja kui ta nendeni jõudis, nad ei tunnud Jeesust ära. Enne kord ma rääksin sulle sellest, et tormis on vahest raske Jumalat ära tunda. Tead, mis pärast? Sest hirm muunutab meie perspektiivi. Ma vaatsin internetist, trükkisin välja, kui palju on hirmusid. See kõik on siin hirmude eri foobiate loend. A-tähte on ainult umbes 50 erinevat foobiat. Elektrofoobia. Hirm tibudes. Alliumfoobia. Hirm küüslaugu ees. Androfoobia. Hirm meeste ees. Sellest ma saan aru. Anglofoobia, hirm Inglismaa ees. Eriti inglaste ees. Väga huvitav. Võibolla see on sellest jalgpalli fännidest. Aurofoobia, hirm kulla ees. Kulla. Bibliofoobia, hirm raamatute ees. Botanofoobia, hirm taimede ees. Kuula seda. Eklesiofoobia, hirm kirikute ees. Ekofoobia, hirm kodu ees. Fobofoobia, hirm foobiat ees. Ma ei soodnud uskuda, et on olemas 500 erinevat hirmu, millega inimesed kõik võitlevad. Aga ma ütlen sulle, hirm moonutab sinu perspektiivi. Sa ei näe enam õieti. Ma mäletan, ma olin väike poiss, ma läksin emaga just elama Uulu.
ja seal oli vana piimameieri ja korter oli ühes otsas ja WC oli, sa pidid oma korterist välja tulema, kõndima pikalt koridori peal, väikse nagu, ümber nurga veel ja siis veel kord ümber nurga, seal oli selline väikene WC ja seal oli kohe uks, mis läks pööningule ja mina kartsin seda paika seal, seda pimedat nurka. Üks on, ma olin seal poti peal ja uks oli, minu uks oli lahti, nii kui niis oli vajalik see turvatunne, et on mingisugune päästetee. Tee. Et, ja siis see pööning uks niimoodi läks tuulega, niimoodi kõikus tuli natuke lahti. Oh, ma pissin karjuma, nagu orava ratta veel. Puu! Ja ma ei tea, kas ma jõudsin isegi tagumik ära pühkida, aga ma panin ilmselt leikima, saad suure hooga. Ja hiljem muidugi ema tuli ja rahustas mind maha, aga ma kartsin minna sinna seda, see pööningu ukste, et see, ma ei käinud seda pööningul aastaid. Ja lihtsalt selline foobia. Mingisugune täiesti, tead, me naerame selle üle täna siin, eks ole, aga hirm moonutab sinu perspektiivi. See inimene, konkreetne inimene, ta on täiesti nagu uskumas midagi, mida tegelikult pole olemas. Ja kui palju selliseid asju on juhtunud meile, ma arvan, siin on kindlasti hulga näiteid meie kõigi keskel. Igal juhul nemad ei tundnud ära Jeesust. Aga ütlema, ühte ma võin sulle öelda. Hirm ei ole Jumalast. Respekt on Jumalast, aga mitte hirm. Jumal ei ole annud meile hirmu vaimu. Nii kui hirm kontrollib sind, siis see ei ole Jumalast. Raputa enda küljest lahti. Sõitle seda. Tee sellele vastu. Ainuke viis hirmu võita on, et sa teed selle, täpselt selle vastu, mida hirm ütleb sul mitte teha. Me oleme kõik pidanud seda tegema. Julgema, söendama, vastu astuda nendele hirmudele, et võita hirmu. Piibel ütleb, seisa vastu saatanale, siis ta põgeneb sinu juures. Seisa talle vastu, seisa vastu selle hirmule, siis see põgeneb sinust. Nii et selles olukorras Jeesus kõnetas neid, ütles, ärge kartke, mina olen see. Tead sa nii, hea teada, et Jeesus julgustab meid nendel hetketel ja nagu ma ütlesin, usk tingimata ei vabasta sind veel tormidest, aga usk viib sind läbi sellest tormist. Halleluja. Ja mina usun, et Jumala soov, kui me kõnnime nendest asjadest ka läbi aegajalt, ja ma olen kindel, siin on inimesi, kes on kõnninud läbi tormidest illuti või kõnnivad praegu läbi, on teha meid tugevaks. On midagi, mida sa õpid Jumala kohta tormis, mida sa õpi kuskil mõjal. Kuidas võiks Jumal ilmutada sulle, et ta suudab tormi vaigistada? Kui pole tormi, mida vaigistada. Sa ei teagi, et tal on see võtme. Kuni sa oled olukorras ja näed, et Jumal suudab ka selle olukorraga toime tulla. Me teenime Jumalat, kes vaigistab torme, kiitus Jumalale. Halleluja. Ja nagu ma ütlesin, me muidugi tahaks, et Jumal tuleks esimesel öövahi korral, sest me ei tahaks üldse oma vaimulike lihaseid liigutada. Nagu häda tuleb, kohe Jumal tule. Me ei taha ise tormiga rääkida, me ei taha ise võtta aega palvetada ja otsida Jumala vastuseid. Me ei taha oma vaimulike mustlid panna tööle. Hallo? Aga ta tuleb neljandal öövahi korral. Ja ma ütlen sulle, Jumal tuleb alati õigel ajal. Aga ma tahan võtta kokku selle mõtte siin, et Jumala ideaal vastus iga olukorra jaoks, iga tormi jaoks, ka selle tormi jaoks, millest jüngrid läbi kõndisid, on see, et ta teeb sind tugevaks. Kui ma lugesin seda kirjakohta siin, et see on ustav on Jumal, kes lase sind rohkem kiusata, kui sa suudad kanda, siis Jumal on nagu mõõtnud ja kaalunud ja kalkuleerinud, nagu üks hea insener kalkuleerib, tead kõik need sambad ja vahepaneelid ja teab, kui palju sa suudad oma elus kanda raskusi, ta teab seda.
Need ei lase sul rohkem kanda või kannatada, kui sa suudad kanda. Amen. See on piibli sõnaks, pole nii. Ja siis, kui ta ütleb seal, et ühes selle katsumusega ta valmistab ka väljapääsu, siis vanasti mina sain sellest aru ikka niimoodi, et Jumalal on mingisugune varuuks, mida ma ei ole näinud. Või mingi väike pragu, kus ma seal lipsan sealt välja ja see olukord jääb siia ja mina olen seal, kiitus Jumalale, halleluja. Pääsesin sellest olukorrast. Aga tegelikult see ei ole, mida piibel ütleb. Mul on tõeliselt kahju, et ma pean siin sokeerima, aga see ei ole, mida piibel ütleb. Sellepärast, et see ei ole, kuidas Jumal tegutseb. Vaid Jumala vastus on see, et selles väljakutses, selles stormis, milles sa kõnnid, pöördudes tema poole ja ammutades sellest, mida ta on sulle rääkinud, mida ta on sinu elus teinud, õhutades üles need vaimuanded endas, Jumal teeb sind tugevaks. Nõnda, et sa suudaksid kanda. Ma olen ära, mis ta ütleb seal. Nõnda, et te suudaksite kanda. Järelikult ta ei võtnud ära olukorda. Mida sa edasi kannad, kui olukord on läinud? Ei, olukord ei alles, aga ta teeb sind tugevaks nõnda, et sa suudad seda kanda. Ja ma garanteerin siin saalis on inimesi, kes on kõnnid läbi olukordest, minevikus, mis kui sa selle sisse astusid, sa ütlesid Jumale eest, see on suurem kui mina, ma ei tea, kuidas ma sellega toimed olen, aga Jumal kandis sind sellest olukorrast läbi, täna sa vaatad tagasi, ütled, et see oli väikene tühi asi. Kuidas see mind endas nii välja viis? Sest Jumal tegi sind tugevamaks. Sina kasvasid, see olukord, nüüd täna võibolla sa seisad uute olukordadega silmitsi, mis on suuremad ja uued väljakutsed. Inglise keeles kõlab hästi, et every level new devil, igal tasandil jälle uus kurivaim või noh, nii-öelda väljakutse. Aga ma ütlen sulle, Jumal on need asjad ette näinud, Jumal on valmistanud sind selleks ja Jumal on annud sulle tugevuse, et kõndida nendest asjadest läbi. Halleluja! Jumalale sinu kriis ja sinu torm ei ole üllatus. Sinu jaoks võivad tunduda, et need olukorrad on kontrollijalt väljas, aga mitte Jumala jaoks. Jumala kontrollib kogu universum, et tema teab, mis toimub. Ja kui ootamatu torm tuleb sinu ellu, olgu sul selline suhtumine. Ma tean, et Jumal on troonil. Ma tean, et see olukord, millest ma läbi kõnnin, ei ole Jumalale üllatus. Ja ma tean, et suurem on see, kes on minu sees, kui see, kes on maailmas. Ma tean, et ma võidan läbi tema, kes on mind armastanud. Ma olen rohkem kui võitja. Ma olen sündin temast. Ja suurem on see, kes on minu sees, kui see, kes on maailmas. Halleluja. Ma tean, et see torm pole tulnud, et mind murda, aga teha mind tugevamaks. See ei takista mind lähenemaks minu elusaatusele, vaid see viib mind lähemale. Isegi Paulus, olles tormis, piibel ütleb, tõstsid purjed maha, lasid tormin neil vedada, lõpuks sattusid Maltale, torm viis neid Maltale, aga nad kuulutsid seal evangeeliumit, tervendasid haiget, Maltal oli järkemine pärast seda. Nii et Jumal pööras selle tormi ringi üheks suureks läbimurdeks ühe rahvuse jaoks. Nii et ära ala hinda Jumala võimekust tegeleda selle olukorraga. Mida vaenlane mõtles halvaks, Jumal pöörab selle heaks. Oled sa näinud selle juhtumas? Joosep oli tormis, vanglas, Potifari kojas, iga olukord Jumal pööras selle heaks. Ja sa ei tunne Jumalat, kuni sa tunned Jumalat tormis. Ükski torm ei hoia sind eemal su saatusest, kui Jeesus on sinu paadis või kui sa tead, et Jeesus on sind läkitanud. Ja ma ütlen sulle, mis oli selle tulemus, oli see, et nad pärast tulid Jeesuse juurde ja kummardasid teda, ütlesid, et tõesti, sa oled Jumala poeg. Järelikult, nad õppisid midagi Jumala kohta, mida nad ei olnud teanud ennem. Su elus on midagi ja sinu kõnes ja kõiges sinu suhtes on midagi, kus oled kõnninud koos Jumalaga läbi mõnest tormist ja sa tunned teda ühel teisel viisil. Nii kui sa kõnnid läbi täna oma elutormist või mingi torm sinu elus, mingil põhjusel, mõned tormitajad kestavad päris kaua, siis tea seda, et Jumal on sinu kõrval. Ta on valmis sind aitama. Ta on valmis vaigistama neid torme. Vahest muidugi vaigistab ta tormi, vahest vaigistab ta meid. Ja me peame rahu tagasi saama südamesse. Aga ma usun, et Jumalal on üks plaan. Ta ei oleks lastunud jätul asjadel juhtuda, kui ta ei oleks plaaninud. Tal ei oleks eesmärke on nende asjadega. Midagi teha meis, kuhugi nihutada meid, kuhugi suunata meid.
Ja ma usun, et Jumalal on mõningad uued väljakutsed ja uued kohad paljude teie jaoks. Ma tahaks lõpeta selle mõttega. Kui Jeesus, kui Peetrus astus sinna vee peale, kui Jeesus oli, siis ma kogen, et Jumal kutsub paljusid teid siin samuti astuma ususammu vee peale. Ma ei tea, kas see sõna on sinu jaoks, sina tead, kas see on sinu jaoks, aga Jumal on tegelenud sinuga mingis asjas. Ja võibolla asjaolud on sellised segased ja ei ole nagu kõik perfektne ja siis mõtled, kas see on õige aeg seda teha. Aga seal samas turmis Jeesus ütles, tule. Peetrus astus välja selles paadis, selles mugavas keskkonnas, see, mis oli tuntud, see, mis oli teada, ja astus vee peale. Ja seal vee peal ta õppis Jumalat tundma nii nagu ei kunagi ennem. Nii et sõber, ma usun, et Jumal kutsub paljusid teist astuma ususammu vee peale. Ma ei tea, mis see sinu jaoks on. Aga see on mingi asi, mida sa tead, et nõuab väljakutsed, nõuab ületamist, nõuab usus välja astumist. Ja kui sa astud vee peale, siis sa leiad seda, et mitte vesi ei kanna sind, aga Jumala sõna, mida sa oled usaldanud, kannab sind. Aamen.